Filleadh an Fhánaí ó Lucht Ceoil le Barra ó Caochlaigh. Níl sam an bhfuil cún ar domhan sáil i radharc ná cún bhlát lia. nó an bhfuil áit ar bith eile a chuireann an áilte chéanna roimh an taistilí. Féach mar a híanaan an tír a dhá láimh amach a fáiltiú roimh an lung, brí chúlan heas agus ben éadar thua. Ba ghóil lumsa go háirithe nar lig mo thuail riamh ar radharc a bhí leath chomh-híomhainn. Bhí an ghrian a ddridim siar agus bhí lasar chorcra leis tír den na cnic. Ba cheamsa agus ba grábharlumm dearamh na gnóc sin, mar a bunan agus cnic eile a bhíonn ina naide ag an duine. Níor éad mé gan a bheas gur a cosint na dúithe a bhí siad. An sin, chuimhnig mé ar an sean árán. Bí an Barra bog slím ar chuin chunic éireann, bán chunic éireann óia. Sis fearn an tír seo, dí gach sléibhán, bán chunic éireann óia. Nach ma a higan Filleadh, agus cuin chunic a thuairt ortha. Bhí an long a ddridim le dún léire, agus chunic mar an gastar beag daoine a feitheamhlainn, ag béal an chuain. Gheall mo chrídóibh ar a thun nach raibh bheithne go mar éon duine có, ná ar dhuine amháin sa bhaile sin, nar a bhíad muintir mar hir a féin iad. Agus nuair a than mar a dír sa deire, bhreath mé mar a bheoch gach éon duine a fáiltiú Róm. Ní raibh na daoine seo a brustú thar a chéile, ná satailt ar a chéile mar a bhítí a London. Thug siad uainn dóibh féin chun féchant ar a gcórsna, agus chun focail cárdais a ráló, mar a mbeadh ach banú dá chéile. Agus an blas brá bog ghaelach, ba chumanú ceolimach lósa é. Se ar sa misilum hain, is an seo is dúldum lonú, an seo I dtír ma hínsear. Is ár de cuiltas is díreach ré, san blá mar éil ar bhuilean géag, tá grám a chrí is I mintin hain, dá bhain chunig éireann óia. Barra bog slím chin chnig éireann, bán chnig éireann ó. Sis fearn an a tír seo, dí gach sléibhán, bán chnig éireann ó. Is ár da cílte, is díreach réig, san blá mar éil ar bhuilean géag. Tá grá